Junta, building better Africa. Pali zinthu zambiri zokhudza m'busa John Chilembwe zomwe ndi Amalawi ochepa omwe amadziwa. Mpulogalamu yapaderayi tigwiritsa ntchito zikalata zomwe zinatsindikizidwa mu buku lomwe linalembedwa ndi anthu omwe anabwera kudzachita kafukufuku wa nkhaniyi ochokera ku America, Europe komanso Africa. Akuti Joseph Booth atafika ku Nyasaland adayamba kuyang'ana malo omwe amafuna kukhazikitsa mpingo. Iyi akuti inali nthawi yomwe Booth adakumana ndi John Chilembwe. Malinga ndi zomwe mwana wa Booth, Emile, adawuza ochita kafukufuku, Chilembwe adali wodalirika kwambiri pogwira ntchito, mokuti atangomulemba ntchitoyo ziwiya za ku kitchen monga masipuni ndi zina zambiri sizimasowanso. Emile adatinso pa nthawi imene bambo ake amasonkhanitsa anthu pansi pa mtengo kuti awaphunzitse za Mulungu, mwadzidzidzi amangomva amayi m'nyumba zowandikana akukuwa kuti ngondo, kenako amasiya ndi kumakafunsa chomwe chinachitika. Ndi pamene amadziwa kuti anyamata omwe amapita kukaweza nsomba ndi bambo awo agwidwa ndi azungu kukagulitsidwa kuti akhale akapolo. Iyi inali nthawi imene mafumu ena amagwira ndi kugulitsa anthu. Nkhani ya m'busa John Chilembwe inkachitika pamene anthu a ku Nyasaland ankavutika ndi ulamuliro wa azungu, kotero kuti ena akaona mzungu ankathawa kumati azunguwo amadya munthu. John Chilembwe atabwera kuchokera ku America mu 1901 adayamba kutsogolera Providence Industrial Mission PIM, ndipo iyo idali nthawi yomwe anthu akuda ankatengedwa kumapita ku nkhondo zomwe sizimawakhudza, zomwe Chilembwe amadana nazo. M'busa John Chilembwe akuti ankakambanso za kunyatsidwa kwake kogwiritsa ntchito anthu achikuda mu nkhondo pamene amalalikira mchalichi. Koma ndikofunikira bwanji kukumbukira tsikuli? A Cornelius Chester Selenje ndi mmodzi mwa akuluakulu ochita kafukufuku ku bungwe la Lost History Foundation. Nkofunikira kwambiri kuti mtundu wa Malawi tizikumbukira komanso kukondwerera moyo wa m'busa John Chilembwe, chifukwa chonena kuti mbiri yawo timayidziwa, koma tikatsata mbiri yawo ndi kuzama nayo, mu mbiri yawo muli maphunziro ambiri amene akugwira ntchito ndipo adzakhala ofunikira ku dziko lino mpaka nakalekale. Tikhoza kunena mwamvemvemve kuti zitsanzo zilipo. Tikhoza kuyamba kulongosola zitsanzo zimene tili nazo kuti moyo wa Chilembwe tikupezamo izi, lero tikuona izi, mawa tizaona izi, chifukwa mmene anthu amamvetsera Chilembwe mwina amangomva pang'ono chabe, koma mkatikati mwa machitachita awo, legacy yawo, muli maphunziro akuya amene ndithu nkoyenera kuti tiziadziwa, tizikumbukirabe tsikuli, tisasiye. M'busa John Chilembwe yemwe anabadwa mchaka cha 1871 adawukira ndipo adatuma anthu omwe anakapha mzungu Livingstone ndi kudula mutu wake. Anthu ambiri amanena kuti nchifukwa chani Achilembwe anali ndi mkwiyo kapena anafika pokhala ndi mkwiyo wotuma anthu kuti akaphe munthu mpaka na akadule mutu abwere nawo. Nthawi zambiri zimene zimachokera pa maganizo, tenene kuti mindset imene anthu amakhala nayo pa anthu amipingo, pa anthu otsogolera mipingo, kaya ndi abusa, kaya ndi ansembe, kaya ndi ashehe. Mind ya anthu imaona ngati kuti anthu amene wawa ndi anthu amangokhala ngati nkhosa, kapena amangokhala ndi mtima woti basi hole nthawi zonse
ndi anthu oti basi ali mu level ina yake ya uzimu yonena kuti mwina iwo si anthu kapena sangapange china chake ayi. Kukhala m'busa ngati momwe anali Achilembwe kunali kuvala udindo umene anauvala potenga ubusawo kuti ateteza anthu kapena atsogolera anthu mu nthawi ya zoyipa komanso mu nthawi ya zabwino. Choncho Achilembwe tikhoza kuwayika kuti anali m'busa wabwino amene ngakhale buku lawo lopatulika limanena kuti m'busa wabwino sangaone nkhosa zake zikudyedwa ndi mimbulu iye nkungokhala, ndi kuti amayenera kuzuka ndi kukalimbana ndi mimbulu ija chifukwa iyeyo akuteteza nkhosa. Choncho mwina panopa anthu ali ndi maganizo osiyana ndi mfundo zimene zili tchutchutchu za ubusa. Sikuti ubusa ndi kuti munthu uzingogona kapena mwina uzingopemphera nthawi ina iliyonse. Pamafunika kuti uzuke ugwirenso ntchito, uzuke uteteze anthu ako, uzuke uyimirire anthu ako. Ndipo tikatengera ziphunzitso zomwezo zonena kuti angakhale m'buku lopatulika la Khristu limene Achilembwe anali m'busa wake, Yesu Khristu anazuka kunena kuti iyeyo moyo wake utha koma anthu akhalepo, moyo wake wonongeke koma anthu akhale ni moyo. Choncho Achilembwe anali nacho chimene chichi mkati mwawo kuti ineyo ngati m'busa sindikuyenera kuyang'ana zoyipa zikuchitika, zafika apapa tikuyenera kuti tikhese mwazi ngati nkhondo. Analipo ena omwe anathandizira Achilembwe ngakhale kuti mayina awo satchuka mu nkhani iyi. Tikatenga moyo wawo agwira ntchito ndi anthu ambiri amene ena sanali ampingo wawo wokhayi. Tikatengera plan imene Chilembwe anayika yopangira uprising yake, panali Afilipo Chinyama amene anali mtsogoleri ku Ntchewu. Panalinso anthu ena amene anangokhala mamembala ampingo wawo amene amakhala madera ngati Phalombe komanso Mulanje, anthu amenewo agwira nawonso ntchito koma boma la azungu silinafune kuti adziwike chifukwa choti anthu enanso anapezeka kuti akuzunzika nawo mu uprising ija, akufa, akuluza miyoyo, koma list imene inatuluka ndi yaying'ono kwambiri, ndi yochepa. Apapa zimaoneka kuti azungu anabisa kuwulula manambala enieni a anthu amene anaphedwa komanso kumangidwa chifukwa cha uprising ija. Chifukwa ngakhale Commission of Inquiry imene imafufuza za abusa a Chilembwe munalibe munthu wokuda amene anali ngati kuyimirira mtundu wa anthu akuda. Choncho zimene zimakambidwa ndi zimene zimaululidwa zina nkutheka kuti sizinayikidwe poyera, ndipo zimene zizonzoonadi. Ndiye mpovuta tingadziwe kuti anthu ake ndi ati, koma timadziwa zonena kuti anthu ena amwalira nawo, aphedwa, ena kumamangidwa chifukwa cha uprising, ena anali nawo involved nzoona, komano anthu ena anangozunzika chifukwa chongokhala mamembala a mpingo wa PIM. Chifukwa uprising ija inachitika komano sikuti inali nkhani yonena kuti aliyense amayidziwa mu mpingo. Even mipingo ina yapanopa pakamachitika zinthu sikuti akhristu onse amadziwa za mpingo kapena anthu a mpingo amadziwa zonse za mpingo. Pamakhala zina zoti zimangodziwika ndi akuluakulu chabe. Komano mbali ina ndionena kuti Achilembwe anagwiranso ntchito kwambiri ndi akazi awo, chifukwa Mayi Aida amatengapo mbali yayikulu ku mpingo wa PIM. Mpingo wa PIM unali industrial, unali ndi program kapena tinene kuti ndondomeko imene umaphunzitsa anthu maluso. Choncho Mayi Aida ankaphunzitsa azimayi anzawo kusoka, komanso kusamalira banja, komanso ntchito za mzimayi weniweni wa makono. Chifukwa ngakhale akuti mavalidwe awo anali ophunzitsa kuti mzimayi wa makono azioneka motere. Zimakhala zomvetsa chisoni kuti bambo wa banja ngati abusa a Chilembwe, chifukwa munthu aliyense amakhala ndi kumene amachokera. Kaya ni mtsogoleri wa dziko, muona kuti akalowa mu ofesi ni mtsogoleri wa dziko, koma akakhala ku nyumba ndi abambo.
kaya anko kaya achimwene. Choncho Achilembwe nawo anali munthu wa banja, aphedwa mu 1915. Manda awo sanadziwike. Panangopita zaka zochepa, 1915, 16, 17, 18, nawo Mayi Aida nkumamwalira. Mayi Aida mbiri imati anamwalira ndi matenda a flu, chimfine, chimene chinalipo mu 1918. Ana anasowa kokhala, ana anasowa kopita, mene munkuti banja linalili ndi ana atatu. Choncho ana anapita kwa agogo awo kuchikazi 1918, 1919, 1920, 21, 22 agogo nkumamwalira. Ana aja anasowa mtengo wogwira. Anatengedwa ndi mzungu wina ku Blantyre, Mr. Carson. Mr. Carson anakumana ndi Bambo Heatherwick, mzungu winanso, amene anakumbukira kuti nthawi inake ndinakambapo ndi agavana a Nyasaland kuti anawa tikhoza mathandiza sukulu. Anatenga nkumalipirano sukulu. Koma nkhani ndiyonena kuti ndi chifukwa chani boma la Atsamunda silinangomugwira John Chilembwe nkumpitisa ku bwalo la milandu nkukamuyimba milandu mene zimakhalira pa malamulo a dziko. Icho chinali chisankho chawo chimene nawonso anasankha kuti tingothana naye. Si Malawi yekha yemwe amazindikira Chilembwe ngati mmalitiri, chifukwa nawo mayiko enanso ozungulira amamuona ndi kumuphunzira chimodzimodzi. Chilembwe anali oganiza kwambiri komanso oona patali. He lived ahead of his time. Chifukwa mu 1915 pamachitika zinthu ziwiri zimene zimakhuza dziko lino. Choyamba kunali nkhondo yoyamba ya pa dziko lonse lapansi, First World War, imene inayambika mu 1914. By November 1914 Achilembwe analemba kalata kudzudzula boma la Nyasaland kuti lisamalembe anthu akuda kukamenya nawo nkhondo imene si yawo. Lisalembe anthu akuda kukakhetsa magazi awo, kukakhetsa mwazi wawo mu nkhondo imene sikuwakhuza. Kalata imeneyi inatuluka mu newspaper ya Nyasaland Times, ndipo boma linathamanga kuichotsa. Munthu amene angapange zimenezi mu 1915 ndi munthu onena kuti akuona kutali. Ndipo tikhoza kunena panopa momveka bwino kuti a John Chilembwe ndi amene anali munthu woyamba kulemba pastoral letter. Ndipo sanalekeze pomwepo chifukwa chonena kuti boma linayamba kumamuyang'ana kwambiri kuti kodi munthu uyuyu ndi wotani, kodi munthu uyuyu akhoza kubweretsa mavuto. Panachitika plani ya chinsinsi imene boma limapanga kuti amumange Mbusa Chilembwe ndipo ampange deport, amutumize ku Seychelles. Komano Achilembwe kudzera nawo mu kufufuza kwawo analino atamva kuti zimene zikuchitika, ndipo ndi chifukwa chake uprising ija inachitika mwansangansanga, si mmene kapena si masiku kapena si miezi imene Achilembwe ankafuna kupanga uprising. Anakhala ngati ayipanga mwachangu chifukwa anali atadziwa zonena kuti posakhalitsa akhala akumangidwa ndi kupangidwa deport kupita ku Seychelles. Choncho munthu amene boma limachita kuganiza kuti uyuyu ativutitsa, timugwire tikamusiye ku dziko kwina kwake, ndi munthu amene ali woti amamuopa. Komanso amaona zimene wakamba uyuyu zipangitsa anthu kuti atsukike m'maso. Anthu akatsukika m'maso ayamba kutulukira. Choncho maumboni ndi ambiri onena kuti abusa Achilembwe anali munthu oti amayang'ana kutsogolo. He lived ahead of his time. By 1914 anali akuona kuti kodi dziko lino tikuponderezedwa, ufulu mulibe, azunguwa akupanga izizi, akupanga zimene izizi pofuna kuononga dziko lino, pofuna kuti azitidyera masuku pamutu. Choncho anthu ambiri mwina amatha kuyankhula kuti Achilembwe anapupuluma, kapena Achilembwe anafulumira kwa tutumusa azungu bwezi atakhala nthawi yayitali mdziko lino mpaka anatamanga dziko lino. Izozo zimakambidwa chifukwa chonena kuti anthuwo sanamvepo zakuya zenizeni
zimene Chilembwe anali. Tiphatikize pamene popo uprising ikuyamba, Achilembwe analembanso kalata ina imene inali yachinsisi kupita ku Tanganyika, kumene panopo kuli ku Tanzania, kumene kuja analembera kalata ma Germans, chifukwa ndanena kuti kunali kuli nkhondo yapa dziko lonse lapansi yoyamba, imene ku Tanganyika kumakhala ma Germans, lero ndi ku Tanzania, ku Nyasaland kumene lero kuli ku Malawi kumakhala ma British. Ngakhale anayandikana chonchi anthu anali adani, andikuti atayamba kumenyana kale, nkhondo inafika ukaronga uko. So Achilembweso analimba mtima kulemba kalata ku ma Germans, kalata imene yoyo timakhulupirira kuti anakambamo zina zimene wamafuna kupanga za uprising, chifukwa ngakhale kalata yo sinaonedwe ndi munthu mpaka lero, inali yachinsisi, inali yachinsisi, koma yankho linabwera kuti kalata yako yafika, kalata yako tayiwerenga ndipo tipereka yankho loyenerera. Komanso panali anthu olimba mtima amene anathandiza kuti Achilembwe agwire ntchito yawo. Munthu mmodzi ndakamba za kalata amene ananyamula kalata imeneyi kuchokera ku Nyasaland kupita nayo kutali ku Tanganyika, ku Tunduru ku Tanganyika, kuti leroli inu ndine sitingathe ngakhale kuyenda pansi. Anali munthu olimba mtima, dzina lake Yotam Saidi Bango. Choncho tikupeza maphunziro osiyanasiyana mwa Chilembwe. Tikupezamo kulimba mtima, tikupezamo kukonda dziko lathu, tikupezamo kumvana, kugwirizana ngati anthu a dziko limodzi, tikupezamo kulimba mtima mu chikhulupiriro cha munthu. Izizi ndi nsanamira komanso mfundo zakuya zimene tikuzipeza mu mbiri legacy ya abusa a Chilembwe, zimene tikuyenera kumakambirana kuti kodi abusawa anatisiyira chani. Kodi panali ubale wanji pakati pa William Jarvis Livingstone wa ku Magomero ndi David Livingstone kapena Alexander Livingstone Bruce? Pali mfundo imodzi imene mwina imasokoneza anthu pakati pa mayina. Ku Magomero kunali estate manager amene amayang'anira Magomero estate ngati capital wamkulu. Choncho ameneyo dzina lake anali William Jarvis Livingstone, W.J. Livingstone. Ndi tikatengeranso mbiri yathu ya dziko lino, timazamva za munthu wina amene anali missionary wamkulu ndithu, anabweretsa kunoko Chikhristu komanso maphunziro, amene anali Dr. David Livingstone. Komano Livingstone uyuyu wa ku Magomero amene anali state manager, panalibe ubale uliwonse ndi Livingstone amene anali David. Koma William Jarvis Livingstone amagwira ntchito pa estate imene mwini wake anali A.L. Bruce, amene anali Alexander Livingstone Bruce. Amene uyu mwini estate yu Alexander Livingstone Bruce ndi amene anali connected ndi David Livingstone. Panali ubale ndithu wakumakoloko. Choncho maina amene wawo amasokoneza, koma tizindikire kuti Alexander Livingstone Bruce mwini wake wa Magomero estate ndi amene anali pachibale ndi David Livingstone. Pamene uyu kapita wankhanzayu uyu William Jarvis Livingstone panalibe ubale uliwonse ndi David Livingstone. Azungu adalengeza kuti yemwe atagwire Chilembwe apatsidwa 20 pounds. Achibale na John Chilembwe amakhulupirira kuti Chilembwe adakwanitsa kuthawa ndi kukafika ku America komwe adamwalira ndi ukalamba. Koma malinga ndi mauthenga omwe anatsindikizidwa ndi boma pa nthawiyo, linali lachitatu pa 3 January 1915 pamene asilikali atatu achikuda anapha Chilembwe omwe mayina awo ndi Garnet Kaduya, Private Naluso ndi Sergeant Huseni. Zosindikizidwazi zinasonyezanso kuti Chilembwe adalibe chida chilichonse koma anamupha mupanda chisoni. Akuti Private Naluso ndi amene anayamba kuombera
ndi kuvulaza chilembwe. Kenako Sergeant Hussein anaomberanso, koma chilembwe adadzuka. Apa akuti ndi pamene Kaduya adaombera chilembwe mmutu ndi kugwa pansi. Atatuwa akadatha kugwira chilembwe ndi kupita naye kuzomba, koma adagwirizana kuti amuphe poopa anthu akumulanji omwe amatsatira chiphunzitso chake. Achibale komanso anthu ena amati yemwe adaomberedwayo sanali chilembwe koma m'bale wake James Bwanali, ndipo ena amati anali Morris Chilembwe. Kutsatira kuwukira kwa John Chilembwe, otsatira mpingo wake komanso anthu ena omwe amacheza naye anagwidwa ndi kuphedwa. Anthuwo akawanyonga amawakwirira m'manda agulu mass grave. Ichi ndi chifukwa chake abale ake ambiri anaphedwa, ndipo malipoti ena amasonyeza kuti omwe anapulumuka anathawa ndi kukakhala m'boma la Zomba. Dzina langa ndi Thomas Kachere. Club Junta, building better Africa.